آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. عدد خلقك ولدى نفسك وزنة عرشك ونداد كلماتك. ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب رسول الله أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل أفضل صلواتك على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكر الغافلون. اللهم علمنا ما ينفعنا، اللهم انفعنا بما علمتنا، اللهم زدنا علما مباركا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العلم والإيمان والعمل. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، فلا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك، اللهم أفرغ علينا من الأخلاق المحمدي ما نكون عندك راضيين مرضيين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا. طهر قلوبنا واشف صدورنا ونور قلوبنا واملأ قلوبنا بمحبتك ومحبة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم أحينا على سنته وتوفنا على ملته، واحشرنا في زمرته وأورنا حوضه، واسقنا من يده الشريف شربة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. وصلي على سيدنا محمد الفاتح لما، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبع، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Nous poursuivons notre lecture inshallah commentée du livre Initiation à la foi, بداية الهداية de l'imam Al-Ghazali رحمه الله تعالى ورضي عنه. Nous avons lu précédemment l'introduction. Et nous voilà donc arrivés au début de l'œuvre inshallah تبارك وتعالى. Donc nous sommes à la page 27. Partie 1, donc on va commencer à lire à la page 27, Inch'Allah. T'as une bonne voix, une voix qui porte. Vas-y, parle bien fort pour qu'il t'entende. Allah et... Sache que les commandements d'Allah sont de deux ordres. Bismillah, Ossat, Ossat, Marsuel. قل بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبسند المتصل الإمام الغزالي رحمه الله تعالى ورضي عنه. Sache que les commandements d'Allah sont de deux ordres, des obligations fra'id et des actions érogatoires. طيب. Ça ne nécessite pas de commentaire. Bon, peut-être il y a des personnes qui ne sont pas fait les cours de fiqh, OK. Bien évidemment, donc là on est dans la première catégorie des hudud. On a parlé hier des hudud. C'est quoi le hudud? Ce sont les limites sacrées d'Allah subhanahu wa ta'ala. Qu'est-ce qu'on a dit sur les hudud? On a dit les limites sacrées d'Allah subhanahu wa ta'ala, ce sont les obligations et les interdictions. Les obligations et les interdictions, ce sont des demandes de al-Sharia. C'est qui al-Sharia? Al-Sharia, c'est le législateur. C'est Allah subhanahu wa ta'ala, celui qui fait les lois. C'est Allah subhanahu wa ta'ala et parfois
c'est le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Et Sharia, il nous demande un certain nombre de choses. Sharia, il nous demande de faire des choses et il nous demande de nous de délaisser des choses. Okay? La demande du législateur, qui est une demande contraignante, okay, de faire une chose, c'est ce qu'on appelle al-wajib. Al-wajib, ce qui est obligatoire, c'est lorsqu'on nous demande de faire quelque chose, mais c'est une demande contraignante. C'est-à-dire que si on ne le fait pas, on est sanctionné. C'est ce qu'on appelle l'obligation. Et puis, il y a une demande qui est non contraignante. Lorsqu'on nous demande de faire quelque chose, mais de manière non contraignante. C'est ce qu'on appelle al-nadu. C'est la recommandation. C'est une chose qui est recommandée. N'est-ce pas ? Et puis, de l'autre côté, il y a le fait de la demande, talabu tark. C'est le fait de délaisser. On me demande de délaisser une chose. Si c'est une demande de délaisser quelque chose contraignante, donc c'est ce qu'on appelle le haram. C'est-à-dire que si je ne le délaisse pas, je fais un péché, je suis sanctionné. Ok ? Et puis il y a la demande de délaisser quelque chose qui est non contraignant. C'est ce qu'on appelle la détestabilité, al-makruh. Au fond, si je ne le délaisse pas pour autant, je ne suis pas sanctionné. Est-ce que c'est clair ? Donc ce sont des demandes. On nous demande de faire quelque chose. Et cette demande de faire quelque chose, soit elle est contraignante, soit elle n'est pas contraignante. Si elle est contraignante, c'est une obligation. Si elle est non contraignante, c'est la recommandation. Et puis on nous demande de délaisser des choses. Soit c'est une demande de délaisser quelque chose de manière contraignante, soit de manière non contraignante. Si c'est de manière contraignante, c'est une chose qui est haram. Si c'est de manière non contraignante, c'est une chose qui est détestable. C'est clair ? Ou bien, en d'autres termes, donc l'obligation, c'est le fait... C'est la chose qui, si je le fais, je suis récompensé. Et si je ne la fais pas, je suis sanctionné. Et la recommandation, c'est la chose, si je la fais, je suis récompensé. Si je ne la fais pas, je ne suis pas sanctionné. Et puis, il y a la détestabilité. C'est, si je fais cette chose, je ne suis pas sanctionné. Mais si je la fais, je ne suis pas... Hein, si je la fais, je ne suis pas... Au fond, je suis en train de le faire. La détestabilité, si je ne la fais pas... Je ne suis pas sanctionné. Non, ça c'est la. Si je la fais, je ne suis pas sanctionné. Vous suivez avec moi ou pas ? Donc la détestabilité, la chose qui est détestable, si je la fais quand même, malgré que c'est détestable, je ne suis pas sanctionné. Mais si je la délaisse, ok, pour Allah SWT et parce que c'est détestable, eh bien je suis récompensé. Et par contre, la chose qui est obligatoire, si je la fais, je suis récompensé. Si je ne la fais pas, je suis sanctionné. Et puis entre les deux, il y a, qu'est-ce qu'on appelle ? Il y a, entre les deux, il y a le halal. Le halal, c'est la chose qui est licite, qui est autorisée. Le halal, ou bien le mubah, ou bien le jaiz. Ce sont le même mot pour parler de la chose qui est licite, de la chose qui est autorisée. Mafhoum ? Donc les limites d'Allah se divisent en interdiction, interdiction contraignante ou pas, et en chose qui nous est demandée de manière contraignante ou pas. Là, on est dans ce qui nous est demandé, dans la première partie. Et il nous dit là, les commandements d'Allah subhanahu wa ta'ala, ils se divisent en obligations et en choses surérogatoires. Il y a des choses qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous demande de manière un petit peu contraignante. Il y a des choses qu'il nous demande de manière non contraignante, effectivement. Ce qu'il nous demande de manière contraignante sont les obligations. Et ces obligations-là, l'wajibat, okay, elles se divisent aussi en deux catégories. Comme on l'a déjà vu, il y a l'obligation individuelle et puis il y a l'obligation collective. L'obligation individuelle, c'est une obligation pour chaque tête. Ok ? Comme par exemple, comme quoi par exemple ? Comme la prière. Mais quelle prière ? Ce n'est pas toutes les prières. Par exemple, la prière, les cinq prières quotidiennes. Par exemple, on a fait la prière de l'Asr. Moi, je viens à la mosquée, je vois Mohamed qui fait la prière de l'Asr et je dis, ah ben c'est bon, il a fait la prière. On n'a pas besoin de faire la prière parce que Mohamed il a fait la prière, non ? Mohamed il a fait la prière pour sa tête. Moi il faut que je fasse la prière pour ma tête. C'est une obligation individuelle pour chaque individu. Et puis il y a deuxième catégorie, l'obligation collective. Exemple de l'obligation collective, Salat al-Janaza. C'est une obligation collective. C'est-à-dire que si un groupe, par exemple 5 frères, ils font la prière Janaza, alors c'est bon. La communauté s'est acquittée de cette obligation collective. Ok, mais si personne ne le fait, donc toute la communauté prend cette responsabilité-là. Faux. C'est la différence entre l'obligation, hein, et l'obligation individuelle et l'obligation. Aussi, les sunnans se divisent en sunnans
sunnan individuelle et sunnan collective. Exemple, la prière de chef à l'autre, c'est une sunna individuelle. Si Wahiba fait chef à l'autre, je ne vais pas dire c'est bon, Wahiba a fait chef à l'autre, je n'ai pas besoin de faire moi. Non, il faut que chaque personne fasse son chef à l'autre. Par contre, l'adhan, si le mu'adhin asadi il fait l'adhan, je ne vais pas dire moi aussi, il faut que je fasse mon adhan, lui il fait son adhan, donc il y aura 10 000 adhan dans la mosquée. Il faut un adhan pour tout le monde, c'est une sunna collective. Et puis il y a les sunnas individuelles et les sunnas collectives. Taïb, donc les commandements d'Allah sont de deux ordres. Il y a effectivement des obligations, le fara'id ou bien al-wajibat, okay, dans notre firq, dans le rite malikite, on ne fait pas de distinction. Hein. Quand on parle de fara'id ou bien wajibat ou bien arkan, tout ça, ce sont des synonymes, c'est la même chose. Okay. En français, ce soit des obligations ou bien que ce soit des piliers, c'est la même chose dans le fiqh, sauf dans le domaine de... Dans quel domaine? Sauf dans quel domaine du fiqh, on fait une distinction entre les piliers et les obligations. Dans le hajj, on a vu déjà, al-hajj, on a vu dans le fiqhia, donc il y a une différence entre les piliers du hajj et les obligations du hajj. Dans tous les autres domaines du fiqh, on considère que ce sont des synonymes. Les piliers, ce sont les obligations également. Donc, les commandements d'Allah subhanahu wa ta'ala, cette première limite-là d'Allah subhanahu wa ta'ala, il y a des obligations, premier niveau, et il y a des actes recommandés, surérogatoires, second niveau également. Poursuit. Les obligations sont le fonds de commerce et le capital du musulman. Par elles, la délivrance est possible. Alors, il nous dit, les obligations, c'est-à-dire ce qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous demande de faire de manière obligatoire, c'est la base. C'est le capital. Ok ? C'est ce par quoi je dois commencer et c'est ce sur quoi mon intention principale doit être. Ce sont les obligations. Et ensuite il dit, secondement, quant aux actes surérogatoires, ils représentent le bénéfice qui élève au plus haut degré. Non. Donc il dit le bénéfice, l'acte surérogatoire, il vient dans un second temps. Okay, donc il y a une différence à faire entre les obligations et les actes surérogatoires. On a d'abord les obligations et ensuite on a les actes surérogatoires. Dans cet ordre-là. À l'exemple d'une personne qui travaille dans une entreprise, okay, et qui a sa liste de tâches quotidiennes pour laquelle elle est payée. Okay. Donc cette personne doit accomplir toutes ses tâches comme ça doit être fait, parce qu'elle est payée par cela, elle est payée pour cela, c'est son travail. Okay. Et puis cette personne, elle veut un petit peu être élevée en degré dans l'entreprise, donc elle va commencer à faire des heures supplémentaires, elle va faire des tâches supplémentaires. Okay. Mais cette personne ne peut faire des heures supplémentaires, elle ne peut faire des tâches supplémentaires que si elle s'acquitte déjà de ce qu'elle doit faire à la base, son capital. Hein. Si mes tâches que je dois faire déjà au quotidien, je ne les fais pas, et je dis non mais je vais faire des choses supplémentaires, ce n'est pas possible, ça ne marche pas. D'abord, je fais ce que je dois faire de manière obligatoire, okay, et ensuite je peux faire des heures supplémentaires. Mais je ne vais pas faire des heures supplémentaires alors que je ne fais pas déjà mes heures que je dois faire normalement. C'est un petit peu la même chose. Il y a les obligations, il y a les actes surérogatoires. Il faut que je m'acquitte des actes obligatoires à la perfection, avec rigueur. Hein. Ainsi, les actes surérogatoires, ils vont me permettre de m'élever. Mais je ne peux pas vouloir m'élever par les actes surérogatoires, les actes qui sont bonus, entre guillemets, en plus, si je ne m'acquitte pas déjà de ce qui est la base, des actes qui sont obligatoires. Attention, ça ne veut pas dire qu'on ne fait pas d'actes surérogatoires tant qu'on n'a pas l'assurance de faire les actes obligatoires. Ce n'est pas ça que je dis. Je dis qu'on ne peut pas espérer s'élever par ces actes surérogatoires qu'on est en train de faire si on ne fait pas les obligations correctement comme il le faut. C'est clair? Donc il y a une différence. En conformité avec le hadith Qudsi, le hadith divin, dans lequel Allah SWT a dit. Donc le hadith Qudsi, qu'est-ce que c'est? C'est un hadith divin, c'est-à-dire les paroles, ce sont les paroles, les dires du prophète SAW, mais le sens vient d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ok? Donc le prophète SAW, il dit qu'Allah subhanahu wa ta'ala dit. Donc vous retenez cette catégorie de hadith, on l'appelle hadith Qudsi. C'est un hadith divin. C'est-à-dire c'est le prophète salam qui le dit, mais le prophète salam il le rapporte d'Allah. Okay, la différence avec le hadith nabawi,
qui vient du prophète sallam lui-même. Selon le prophète sallallahu alayhi wa sallam, Allah qu'il soit glorifié a dit: rien des actes de mon serviteur ne m'est plus agréable que l'accomplissement des obligations que je lui ai prescrites. Aussi, il ne cessera pas de se rapprocher de moi par ses œuvres surérogatoires jusqu'à ce qu'il gagne mon amour pour lui. Je deviendrai alors son ouïe par laquelle il entendra, sa vue par laquelle il verra, sa langue par laquelle il parlera, sa main par laquelle il touchera et son pied par lequel il marchera. Donc là, ça, si on veut expliquer la chose à l'envers, ce qui vient à la fin du hadith, c'est la réalisation extérieure et intérieure. C'est la réalisation intérieure. Au fond, donc je vis avec Allah subhanahu wa ta'ala. Et Allah subhanahu wa ta'ala est avec moi. Ça vient à la fin du hadith. Qu'Allah nous permette de parvenir à tout ça. Qu'Allah nous permette de parvenir à tout ça. Parce que la personne qui